Data Pondis. Subire mu Rwanda we. Subire mu Rwanda gukora ikindi kintu. Tuje kuzura Medi. Wari ufise umuntu agufasha ari we DJ Paulin. Yagufasha mu muziki aho nyene aho nyene ntiyigeze amfasha. Ijya ndirimbo yiwanje na Medi na Paul. Iri kuri channel yiwanje canke iri kuri channel ya DJ Paul? Kwa Paula. Iri kwa Paul? Kubera yarasanzwe agufasha. None gasha none uko no kumfasha canke yareka profit. Mwumvise ko ariko barananyiruka ko ntibandonde baranyirutse ko none gasha umuntu akwirutse ko gira. Uno navuze ati jewe uno muzi ndumva ndamusanga. Kirundo uvuze vura canke warandonde. Uko uvuze ngo waranyirutse ko iyo nindi langaje. Nategerezwa kwiruka. Nategerezwa kwiruka. Twaragize na accident ejo. Turiko turakurondera. Ingorane nice na Fadika. Manzi tubwire Paul. Paul sana. Kandi wewe nukuri rabo vyibuhe rero. Kuvyibuha birangora bene data muretse kunsengera ngese cyane. Ntibazi ingorane mpura nazo kuri nzuvuga ngo bamere nka jewe, ntibazi ingorane mpura nazo, ntibazi ibyo nihanganira canke ntibazi ubupfu no bangiramo ntavyo bazi nta na kimwe bazi. Numva biragoye kuvuga ngo ngomba kuba nka naka ntuzi ko ntarara mu makaburi we. Navyuzi. Ntuzi ko ntari cyabara. Nararaye ko je iki kintu cyane n'ubwo biki. Awusaga nararaye vrema. Ukimara gupostinga indirimbo yawe MP Data ya Homoka, urapostinga nyuma y'amasaha make indirimbo urayikurako. Haheze yandi masaha umunsi nyene indirimbo irasubirako. Byari byatewe niki? Boy bigora abagabo. Kandi ingorane zishikira abantu, ingorane zishikira ibikoko. Je navuga ko kijya kintu cabaye ndasabye imbabazi. Duheruka collabo na Kidumu, collabo na Adojosan. Twitega iki? Collabo ya bapfuye na collabo y'undi muririmbyi hanze. Hanze. Ngambere ko ndaba collabo y'umuririmbyi hanze mu mazina y'indirimbo y'Igiswahili kanze. Igiswahili uratanguye vya bintu vya lolilo rero na. Bo ntagari ibintu vya lolilo kuko n'abafana babisabye kandi ntidushoboye kuguma mu rurimi rumwe. Coucou, salut encore la famille, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous allez tous bien. Huyini na Sky kuri micro, inyuma ya kamera nkuko ngamaze kwimenyera cyane, mandi kumwe na Jamtal kugira ngo abashe kubaha amasanamu nkaya. Meza cyane. So guys, no musi rero location zahindutse. Ahantu twicaye murahabona. Twicaye ku modoka, nimba yitwa Gigi, nimba ari Julienne, nimba ari Anititi. So guys, ni ku modoka ya MP Data Boy. Mu hitmaker novuga ati yadukoreye hits nyinshi zigiye zitandukanye ikibaju guys musanzwe mumuzi cyane yantuka so ni MP Data kandi yagarutse atubwira ngo homoka guys ndagutumiye kuja kuraba iyo video avant tout ucugaruka ngakora ikiganiro kugira ngo tumenye info n'imvano nuko ni ibintu byaje nuko bimeze so reka tumwakire kuri kamera zacu za Buja Town TV ndagutumira gukora subscribe kugira ngo bandanye ubone ibiganiro biri on point ibiganiro byiza bigiye bitandukanye. Data boy oi vipi kiri gute nakubona iwana twese muri Buja Town kweli. Yego, iyo mikro yawe iraka. Ikira danger. Yes guys, ngira ngo muramubona ni Data Boy mu hitmaker wacu. Tuzi cyane pe. Ndagusaba ubandamukirize Data Boy abari muri Buja Town. Na way. Baramukanice. Aho waje? Yego, banyumvise. So guys, ni MP Data nkuko mubibona, ni MP Data turi kumwe ngaha. Uno musi tukaba twazanwe na Homoka. Ariko nkuko umuntu atumva ikirundi neza, cyo ku muntu atari umurundi. Homoka ari jambo uri musigurira gute? Wari kuvuga ko umuntu atari umurundi. Wowe umuntu ushaka kubwira umurundi atazi ikirundi. Hariho abarundi bavuga igiswahili gusa. Wari kuvuga ati umurundi adatahura ikirundi. Umurundi adatahura ikirundi. Utacumva nawe urumva n'ingorane n'indi utari umurundi. Utari umurundi rero Homoka twashatse kuvuga no kuvuga hajya ikintu baragihoma hajya kivuyeko kiba gihomotse rero mba narashase kubabwira ati ikintu butari kumwe kuko ntikiba kirano original gihomye urumva gitegeza guhomoka rero natwe mba tutari kumwe mu rugendo tuba turimo canke mu kazi tuba turimo tutari ku munezero tuba turimo nta mpamvu ko guma turi koresera cika guhomoka nyine ukagenda tukakubura
Yeah. Ibaze idea yavuye he? Idea uko zamaziza zizu gutandukanye kandi umuntu ashobora gutahura yazananye. Je sino kugira ngo idea yaje guca canke byagenze uko gusa navuze ati uyu mwanya no gukora ikintu cyo kubomoka nyene tubomoke rimwe na rimwe. Canke hari umuntu washaka kwihomorako? Oya. Nashatse kubihomorako. Namwe mba nashatse kugira ngo ndabahe ikintu muzo kwihomoza ko bashaka kubambeta mu buzima. Anovuga ati cari gihe novuga kitari gito kandi kitari na kinini cyane. Atagikorwa gishasha cha MB data tubona. Byari byagenze gute? Byari bimeze gute ga MB data? Hari ukutunyotetse. Nabanje kwanza kumanza gutegura kwanza iby'ubuzima busanzwe hama ngaruke muri ibi mbona aho nshobora gukura akantu ko kugira ngo ushire muri ibi. Ava imbere yuko tubona homoka twabanje kubona cover uri kumwe na Big Fizzo. Turabona amafoto menshi agiye atandukanye muri studio, novuga ati muri ko murakora igikorwa gishasha. Na je deja nkibona homoka naravuze ati ubu rero baraje kuduhomora. Abantu benshi baravyibajije ko cyane bibajije ko ari indirimbo igiye gusohoka mugabo irya ndirimbo irahari kandi gusohoka izosohoka kandi ikindi gikurikiye hari naho usanga ariyo nziza gusumba na homoka. Yego twibira ko akabanga nako nyine ndabibiye kuko akabanga asumpaka ngo twinjire indani akabanga uciye no ku mazi kabara akabanga gakwiye kabisa. Ukimara gupostinga indirimbo yawe MB data ya homoka urapostinga nyuma y'amasaha make indirimbo urayikurako. Haheze yandi masaha umunsi nyene indirimbo irasubirako. Byari byatewe niki? Bigora abagabo kandi ingorane zishikira abantu, ingorane zishikira ibikoko. Je navuga ko kijya kintu cyabaye ndasabye imbabazi kandi ko byarabaye ndimo twashira ko kamikongera kavako ariko uko byabaye kose ni ibintu bisa n'ibyaciye intege indirimbo iracika intege mugabo ico nzi coco nuko ndabafise ku mutima kandi abantu bashishikara kuyakira neza kaya nakaherere kahabaye simvu novuga ngo nikazosura kuhaba ahubwo umuntu azokurinda kugira ngo ntibisubire kuba. Naco vyononyeho vyarononye kinumva ko vyagabanije umuvuduko indirimbo yarije. Yes, MB data mukuza n'inguvu nyinshi zidasanzwe ubu akiva muri MI wari ufise umuntu agufasha ariwe DJ Paulin yagufasha mu muziki aho nyene ndakuye aho nyene ntiyigeze amfasha ico nco kintu ca mbere umuntu yaramfasha yari Amir Pro niwe muntu novuga ko twari dufitanye amasezerano kandi twavuga ati ibikorwa turabikorana kandi nkaba nivyo byari bizwi ko aramfasha. Ariko hafi aho hari collabo twabonye na Medi. Ego ijya collabo ari DJ Paulin yazize. Ego ijya collabo ya Medi ijya ndirimbo yiwanje na Medi na Paul iri kuri channel yiwanje canke iri kuri channel ya DJ Paul kwa Paula iri kwa Paul kubera yarasanzwe gufasha. None gasha none uko no kumfasha canke yareka profit zamuratandukanye ibintu rero ni byiza ko tubwirana kuri bigihari. Mu majambo make DJ Paulin ntigeze agufasha. Je novuga ko twarafashanyije kubera ko muri kajya kanya twarakoranye kije gikorwa dukora njya collabo hama muri kajya kanya nanje urumva ico yamfashije no gukora ijya collabo nanje namufashije no gushanga amajwi muri ijya ndirimbo. Mbega nico conyene yagufashije cyane cyonyene mwafashanije? Ni byinshi kuko twarikiye turanasangira nubwo n'ubufasha budasanzwe kubera ko abantu babiri aho bahuriye bagasangira hari byinshi muyago gasangana bifise ico bimaze uburyo ubufasha ntibufatiye ku kintu muhana no muntu gusa no ku kiyago. Hari amakuru avugwa neza yuko MB data na DJ Paulin batatandukanye neza. Je natandukanye neza nami ko DJ Paulin ntaco twigeze dupfa kandi abantu muze muragerageza sinzi nawe ko areka byakire canke ariyo makuru bahereza kandi sishaka ibi bintu ko tubibandanya kuko ivyo byaramaze kurangira sibyo. Je narabwiye abantu nimba vuga ko je nawe tutatandukanye neza kuko azovuga aho twafataniye je nawe si sawa. Ego kuko umuntu uvuga ngo mwaratandukanye mu gihe hari ikintu mwari mufitaniye si sawa. Of course ego ni kuvuga mu gihe kandi hari na relation mwari mufitaniye n'ubwo ati umuntu twatandukanye uko si sawa. Ikindi naco azokoranya abajournaliste amamagara mbarati wankoshereje nga hama nanje ndamubwira impamvu aho yankoshereje kugira ngo ibintu birangire je ntazi ko mfise je nta mutima mubi mfise si sawa. Gusa ico kungene ndemwe simba shaka kuvugira ukuri ko abantu babiri mu bantu hazara of course nta nuko ari vyiza nta gaciro bitanga. Hari abibaza hari ababona DJ Paulin muri no mwanya ariko arafasha Drama-T bakavuga ati bakibaza ati mbega kuri MB data ko twari tumuzi cyane na DJ Paulin muri no mwanya akaba ari kumwe na Drama-T MB data naco imutwaye abibona gute wewe? Je ntaco bintwaye kubera ko ntaco nahombye ahubwo narungutse
hama ugufasha nashishikare gufasha kandi ntafashe umwe wenyine nashishikara afasha n'abandi twese tuba dukeneye abantu bafasha umuziki kugira ngo utere imbere nibyo gusa yap ni MB Data kuva muri MI kuko umugaruka cyane muri MI muri hati imyaka myinshi kuva 2020 hariho exclusive je ntigeze ndonka urumva rero icyanzanye ngaha ndagihera mu minsi hama ngene ndagitahagishikare ni MB Data kuva muri MI yari uwundi mu MB Data hari ukuntu MB Data yakora kiri muri MI cyane gose navuga ati bigashimwa n'abakunzi biwe n'abamukurikirana at this time ubisa nkaho vyagabanutse bisa nko kumengo hariho inguvu zidahari MB Data uriko raraba nubona kumengo hari ikintu wahombe bo igikina hombye uko kuntu zijya nguvu za kijyagiye oya izo nguvu nizo nkeneye ko sigurira nyumvisha izo nguvu hari ukuntu MB Data yaduha hit by hit by hit but muri iki gihe c'est pas pareil no kuvuga ushaka no kuvuga hit ikurikirwa n'iyindi hit no kuvuga atani gihe kirarenga nta kujya kuntu twabibona no kuvuga indirimbo z'urutavanako nizo nico kintu uvuga apana kubahereza hit agaca hera ukwezi urumva ushaka haba hit nuko utarahera ndabaha iyindi ico se kibazo zirahari nivyo ugomba dukorere kandi nivyo ngomba ndabakore kuko mva muri MA niko nabakoreye mva muri MA niko nabakoreye usibye iki gihe gito nanamaje kwanza kuja mu vy'iwanje nanamaje kwanza ndabihagarika mugabo ritme ni yindi nyene umuvuduko ni wawundi nyene ariko atari ibanga MB Data nike kintu vy'ukuri cyatumye uva muri MI bo ikintu cyatumye mva muri MA sishobora kongera kandi kubivuga kuko je simpereza agaciro kahise ahubwo mpereza agaciro nize muri kahise ntushaka gusubira kubivuga neza byararangiye nta nivyo tuvuga byararangiye ofeti ya mizi yanje uratanguye kuyica intege oya si mizi naciye intege ahubwo ndiko nkuraka amababi imizi wamaze kuyivuga nayikubwiye naje twaduze ugitugeze ku mababi amababi rero yakuye amababi kugira ngo amere mashasha sawa reka twivire muri MI twavanse n'abaririmbyi benshi bariko barakora neza bariko barasohoka igihugu baja gukorera hanze y'igihugu no taginga nka Drama-T nka taginga B-Face abandi bariko barasohoka igihugu kuri MB Data bimeze gute nanje nama nasohotse ariko si hosting ariko nuko ntabangiye mu buzi bw'intuze ubuzi bwo kuja gukora amasho kandi navyo ivyo byo kuvuga kuja gukora amasho navyo nyene bavyitege kuko abibajije yuko byapfuye ndi muri MA kubera ko navuye muri MA ntibyigeze bipfa gusa ni byiza gukora ikintu kiri ku rutonde kandi kikakuzanira ingaruka nziza of course none MB Data turakumbuye collab ya MB turakumbuye collabo duheruka collabo na Kidumu collabo na Adojosan twitega iki collabo ya bapfuye na collabo y'undi muririmbyi hanze ngambere ko ndaba collabo y'umuririmbyi hanze mu mazina y'indirimbo y'igiswahili kwanze igiswahili uratanguye vya bintu vya lolilo rero bo ntago ari ibintu vya lolilo kuko n'abafana babisabye kandi ntidushobora kuguma mu rurimi rumwe ni byiza ko twese turyoherwa ku impande zose ariko apari yaho nta kubatebye navuga ati ni MB Data kuva n'igihe kinini amaze mu kazi k'umuziki kandi hari n'abana benshi canke novuga ati aba jeune benshi canke abantu bifuza kuba nka MB Data bifuza kumera nka MB Data nihe mpanuro wowe umuntu yifuza gukora nk'uko ukora je no bahanura ko ntibabe nka jewe canke nibifuza kuba nka jewe kuko twokwicana tugeze mu nzira sivyo ahubwo ikintu nyamukuru bagira ingufu gusumba izo nkoresha abarizo bakoresha ingufu zisumba izo nkoresha abarizo bakoresha gusumba iziwanje kuko nivyo no basabira kuko ntibazi ingorane mpura nazo kuri nzuvuga ngo bamere nka jewe ntibazi ingorane mpura nazo ntibazi ibyo nihanganira canke ntibazi ubupfu no bangiramwe ntavyo bazi nta na kimwe bazi umva biragoye kuvuga ngo ngomba kuba nka naka ntuzi ko ntarara mu makaburiwe navyuzi ntuzi ko ntari cyabari nararayo ko je iki kintu cyane n'ubwobi awusaga unararayo nta muntu umwe ashoboye gutahura rero gikuru umuntu yoba nkawe abewe hamatahure agaciro kwanza y'agaciro ico afise hanyuma ibindi navyo bizoza mu nyuma nk'umuntu yakoranye na Amiri nk'umuntu yifuza gukorana na Amiri nakahe kabanga wo mwibira namanza jeyo cyonyene kuko je sishoboye guca urubanza kumbure uko nabanye nawe je narashoboye kwihangana canke narashoboye guca bugufi canke narashoboye kuvuga basi nkuko bavuga ngo nakoze amanyanga kuko abantu bavuga ivyo bitandukanye mugabo ibihe byonyene byarabagaragaje neza yuko atamanyanga yahabaye gusa ikintu cyo bagihari no vuga ati bo uko je no banarabanye nawe siko nabandi bobara nabo kandi umuntu ntaba mubi kuri bose minzi yabaye mubi kuri wewe ntavyo nzi
je kuri je mvuga ko yabaye mwiza kubera ko hari ikintu yanyunguye mu buzima kandi ari ikintu yanyigishije ndakimwubahira ico ya nubwo yogwanya canke akanya akagira ibi ndibuka ya ko ndi umuntu nibuka kandi shimira umuntu agihara pana yarapfuye nikiye kinungutse ku igihe wari kumwe na DJ Paulin je nakubwiye DJ Paulin je nitwigeze tuba tugiranira amasezerano canke ngo tugiranire iki ivyo bintu ko kumubigaruka yagutumye mugira ko yagutumye oya deje kuvuga icyo twungutse kwa Amiri sivyo ivyo kungutse kwa DJ Paulin bazi ikintu ca mbere nungutse nungutse ikintu kubera yuko natahuye yuko hari abantu bakurikira impano badakurikira gukuza umuntu kugira ngo agire ico akuye muri iyo mpano ahubwo bakurikira mu mpano yiyo ikirashe gikurikira ku majambo yagiye aramvuga mabi no ku majambo ama interview yagiye atanga ama fake interview kubera ko yabonye incecetse ataco shoye kuvuga navyo nyene byaranyigishije ikintu byatumye ntahura neza yuko bwa bundi ubukuru atari kubona umuntu gusa ko ahagaze bwa bundi bukuru simyaka ubukuru nico ufise muri wowe dusozera ikiganiro cyacu nakaye kajambo hoteli werera new generation irikira bikora neza muri no misi bagerageza kubikora ntibishinga amamedia bakore neza ntibishinga amamedia indirimbo nziza yonyene iritwara kuko nibagendera kubishobisho ngo urashoboye uri hejuru urabazi ni benshi batanguye baza n'umuriro mugabo muri kano kanya tureko turabumva turabazi utanguye kuvuga amajambo baca babiroga oya sindiko apaka kubiroga ntago babiroga sindiko ndakubesha ntago babiroga bivana n'ahandi usanga umuntu akoze indirimbo imwe uri hit sana urarenze umuririmbye kwanza kubera ko abafise mind ntoya kubera ntigeza desha urafise gukora hit kubera ko utigeze usagurira biragoye kugira ngo udushobe gufata kijya cyose ndiko ndakubesha Sky mu gihe uzovuga ngo warahuye n'ibibazo canke waragiye muri struggle ugasanga ningabire yawe uri kwifata nabi nta struggle waciyemo byaje byoroshe kuko ibintu byaje bigoye umuntu abiha agaciro of course icyo kintu nico ko bimeze rero kora indirimbo nziza canke uwongeze ingufu mu byo uri kurakora bigutume wubaka we nka wewe kugira ngo urambe ukomere nko kumeze kandi ikindi naco ubaririmbye turakwiye guhinduka nka kamere nitukume muri bya bintu bimwe nyene mugume muhinduranye muducanganya zirahinduka no gucanganya ya kuko hari abantu bashoboye gukunda izuki hari nabandi bakunda amapiano hari nabandi bakunda mugare muri rinjo shaka kumubwira ati ndirimbira kuri iyi ntuta atajashoboye uyo so muri rinjo rero n'umunyakaranga w'abaririmbyi yes ndagushimire cyane ya Mbidata kumwanya wawe waduhaye muri Buja Town twizera yuko nitwasaba kubakenera canke twasaba kubatumira muzotwita mutatugoye nkuko mwatugoye muzoturonka nakibazo nitwabagoye ntimumara mwatugoye urazi iminsi tumaze turiko turabirukako mwumvise ko ariko barananyirukako ntibandondeye baranyirutse kuno negashe umuntu akwirutse ko kugira ngo navuze ati jewe uno muzi ndumanda musanga kirundo uvuze vuga canke warandonde uko uvuze ngo waranyirutse ko iyo nindi langaje nategerezwa kwiruka nategerezwa kwiruka twaragize na accident ejo turiko turakurondera ngorane nice na fadika manzi tubwire Paul Paul sana kandi wewe nukuri rawo vyibuhe rero kuvyibuha birangora bene data uburabu kusengera ngese cyane aho kugira ngo ukure ugumusubira inyuma Imana nishaka yuko nsubira inyuma ishaka yuko ntasaza ariko ubu nugeze nko mu bana bane batatu reka sha niyo nkiro nka kabebe wawe byari byansi oya ntibyari byansi kagice gihe cyose namugore n'abana kagira inkuru murakoze so yes guys ngira ngo mwamubonye Mbidata kuri uno munsi ababwira ngo homoka so ikanda gutumire kuja kuraba iyo song ni video nziza cyane ikoze neza novuga ati ntaco muza kwigaya so Mbidata ngira ngo ndaza kugenda ndi umunyenga muri imodoka nawe ntagira ubwo kugira ngo ibintu bibandanye bigenda neza Chahomo ananyi homoreko nariye n'umunyenga kameme asharaka duha ya badai sarira hadukina agaklimatizere nawe klimatizere chaka krim chaka umoroyi kuri kwa Mungu rege chihera n'ibitoro by'abaya kandi utabura na herere y'ibitoro nice urya cream ikoreshwa n'igitoro inwa amazi sinabona nibaza ko ari ibintu nyene bon Imana yiremeye biraho inwa amazi data boy data pondis subire mu Rwanda gukora ikindi kintu tuje kuzura Medi